sve prošlo bezbedno, a o tome kako je bila i ta postizborna atmosfera pričat ćemo nakon što čujemo našeg kolegu Marka Dolaša. Marko, dobro jutro. Dobro jutro, kruno našeg jutarnjeg programa. Evo nas, nalazimo se na krovu Ruskog doma. U pozadini možete vidjeti svašta nešto, ali to uopšte nije bitno. Bitno je da najavljujemo fantastični koncert sutra u 20 časova. Naša divna Pelageja koju svi volimo i naravno mi kao pravi šarmantni domaćini mi ćemo Pelageji poželiti dobrodošlicu. Dobro pažalovać Srbiju. Hvala, dobro jutro. Eto, vidite, dragi gledalci, inače da otkrijemo, Pelageja nije prvi put u Srbiji, ali sada će nam ona nešto detaljnije reći o tome. Не первый раз в Сербии. Не первый, но эта поездка для нас очень долгожданная. Мы должны были приехать еще в мае, но, к сожалению, из-за трагических событий у нас не получилось. Но слава тебе, Господи, дай Бог, получится завтра встретиться с белградцами. Очень вас ждем. Čekali smo da dođemo ovde, međutim morali smo da odložimo zbog svima poznate situacije koja se desila, ali jedva čekamo da nastupimo. Kako vam nravica Belgrad? Kako vam se dopada Beograd? Очень нравится. У нас вот сегодня после нашего интервью большие планы. Поедем смотреть, есть вкусную еду, наслаждаться общением с белградцами. В общем, планы большие. Mnogo mi se dopada Beograd, ponovo juče smo imali intervju i danas ćemo već, ajde da ja stanem ovako, već ćemo ovih dana otići da probamo naravno novu srpsku hranu, nešto novo što do sada nismo probali. Vi uže što oni bud probavali srpska je? Včera poprobovala kajmak i ajvar. Вот, но у меня большие планы. Мясо с мясом, говорят, здесь очень вкусное. Все смо разумели, юче сам пробовала каймак и айвар, али план ми је да једем месо са месом. То је, Пелагеја је изгледа права српкиња, ви как настоящая сербка. Ну, конечно, да. Какие песни будете петь, давайте перейдем на концерт, какие песни будете петь на концерты? Ну, это будет наш практически настоящий сольный концерт. Около часа будет длиться выступление. Мы подготовили, мне кажется, наши самые лучшие песни. Я очень надеюсь на это. И будут сюрпризы обязательно. Spremili smo dosta pesama, bit će tu i nekih iznenađenja, naravno sve one naše klasične pesme koje ovde vole, ali da podcrtam da će biti iznenađenja. Vi znajte što u nas očin popularni je Oj danji večer i Konj pesni, i ješo tam, no eti osobeno. No vot ja ne znala, no teper znaju, eto očin prijatno, znači zavtra obizajtno ih spajom. Mesti, ja nadejus. Сколько концерт будет длиться? Около часа. Ну, примерно. Еще не считали. Dakle, nisam znala da su te pesme toliko popularne, ali sada ću to uzeti u obzir i koncert će da traje sat vremena. Vaši plani na buduće, što kasajca Rosije možda njemnoška, što kasajca Srbije? Ну, что касается Сербии, самый главный план – завтра хорошо выступить. И я очень, если честно, уже волнуюсь, очень хочется, чтобы всем все понравилось, и хочется познакомиться с нашими зрителями сербскими. Да. Что се тиче Србије, едва чекам сутра концерт, мало имам трему, зато што ipak nastupam pred srpskim prijateljima, tako da, ali u svakom slučaju jedva čekam sutrašnji koncert. Pelageja, спасибо вам большое за вашу улыбку, за ваш профессионализм. И ждем вас и следующий раз в Сербии. Хвала. Видимся сутра на концерту. Da li ste čuli? To bi bilo to za ovo fantastično uključenje sa Pelagejom i sutra 20 časova Trg Republike, koncert i oj danje večer i konj. Da? Konj. Ne spajom se otaki. Budete zavtra sa mnoj. Буду, да, да. Наставите видео, вас мы на что наремитимо. Питала ме управо Пелагеја да сутра отпевам са њом песму и отпевачу. Браво, Марко! То би било то за ово фантастично уклјућење круно нашег јутарњег програма. У част нашег колеге Марка Долаша видимо се сутра у 20 часова на Тргу Републике на концерту Пелагеје. Марко, хвала на вам уклјућење.